بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Onokkán bec kom óile maf gorí diba deriya. Diyan ekkán mouzur uore de asé kissú hotá hoiyum buliyaré All Rohingya Scholar Group or torfóttu onorare zanai diyum buliyaré acá gorír. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde ekká joldi gorí fúniyaré, óne añára izzotor mazé kamiyabir mazé foóñsi fariyum né sai. Tóile diyan ekkán mouzu ki buli hoilé, yián thík asé, Thungking hoóde híba iyá, tawa asé Bangladecor refugee mazé añárattú strongly party bana foribó, strongly group bana foribó. Héen hoói hoói Neesaling loiyaré ei Thungking hoóde híba loi beca beci hoóñcoittó báiyain. Ehón hoóñcorer de asé Moulovi Saidullah hoóde híba loi, Dil Mahamod, Boruwa Dil Mahamod hoóde híba loi, íine hoóñcorer. Yar age hoóñcoriyaré koumoré nattefak gorí diyé dé, koumor uore bohoran dhaliyaré, tawa asé koumoré fissá nigiyé goi dé, ei itará yá. Uggúa lezaiya, ar uggúa de asé giya Thangki hoóde íte, ar uggúa Neesaling hoóde íte yá. Tóu ehón video clip uggúa mazé dekílam diya, video uggúa mazé yá, "O Arkan, o Arkan, o Arkan," héen gorá de diya. Rohingya self defense ore hoóñcori di, Rohingyar zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibálla buli Europe or mazé insaf di raikké, OIC r mazé, UN or mazé insaf di raikké, Bangladecor mazé insaf di raikké. Ó strongly party banaiyaré, mane koumoré mari dibolla rasta kúli raikké, zibáye ham gorér, híbare dasa añçáro tol tole golai di itiya. Tóu ehón ki, ore mock terrorist ore Arkanan di félaiye. Zindigi bór mock terrorist or side or mazé itará hotá hoiyé diya. Yá ore ki video clip uggúa namma ki hoór? "O Arkan, o Arkan, o Arkan." Dehón yá báiyain. E Rohingyar elómdarar namor holonki ókkol hondilla beakól dekóne. Manúicottú nila akól nái héen thaijjé dé ni. Fura bosóra bosóri refugee re hoóñcori di félaiyós. Strongly party tula forer hoói hoói. Party zibá boinné, jomaat zibá Allar hukume boinné, híbarlla, híbare hóraf hoói hoói bekkúla insaf di raikkós. E tui uggúa banor buli hoiyóne Mog ba, Mog Bormar balo no háros, Mogoré decán di félaiyós. Yá dóri ki hoór? "O Arkan, o Arkan." Dehón yá báiyain. Ki sussiti nái, beadobi cúru goijjé koum loiyaré. E Europe táke diya, Thangki hoóde íte. Tóile mor báiyain, الحياء شعبة الإيمان. Zattú háya nái, tattú iman nái héen hoóde. Háya hoóde híyano imanor ekkán cúbar bútore. Tóile bosóra bosóri hoóñcoittós, hoóñcoittós, refugee táiyaré de asé strongly party bana foribó, strongly party bana saiyá. Zibá Arkanor mazé zukora hábar, fukora hábar, eé, bagora hábar, átira hábar, Mog Borma terrorist or 24 gónta mukabela gorér, self defense gorér. Híbare kessú no héen hoór, híbare ore Bangladecottú hóraf banai raikké, OIC ttú hóraf banai féler, de asé UN ttú hóraf banai féler, saiyó yá. Hóde strongly party bana foribó. Ela koumottú ahol nái de hísabe, óde óde héndilla adura fadura hotár mazé koum za mari mumika za dóre. Toi asól foót gorí féla. Toi óite óite mamela keén giyé goi, añára zero boni giyé goi, tawa asé mock terrorist de asé decór giros boni giyé goi. Ela yián de ite otto iye dikké, hoóñcori di Rohingyare meçir tole diyé de híyan. Yala yala uot, ya ki gorá dóijje? "O Arkan, o Arkan, o Arkan." E video mazé dekílam de, báiyain. Ó báiyain, endilla gumra beadob ókkol zodi koumor bútore asé de óile, eé? Duniyar mazé Rohingyar háir asé né? Zedúkkun Bangladecor gunda beiman hosá ókkol, katel ókkol asé ya, híinore fulli sáñt dedde manúic itiya. E thangi hoódde hítiya. Hotá buzí né, híinde thangi dóilla, fañs só zon, hát zon asé. E hítara Bangali nationality ola gunda hodún naiya. Katel gunda házina bina kotol gorédde ya, guli maredde. E foñsa beiman ókkolore sáñt dedde, e foñsa híniya. Tóile aiyó báiyain, duniyar uggúa kel soler, larái soledde. Kessú ibar mutalek diyan ekkán hoiyúm bilar. Acá gorír, ehón aijjó duniyar kéla ibá 40% soledde ya. Partensi, giya, dase ki nam hoó, filmiya 40% soledde mor báiyain. Aró 60% baki roi giyói. Aijjó gom honókiyottí no more báiyain. Gom morile tói larái táibo duwa. Tohón tola bilare, dase ki nam hoó, kessú maincé hoódde Iranolla dua goró, Iranolla dua goró, baade hénen goró ya. Toi Iranor bálai ekká onorare añí monti házir gorí di. Zibá Yomanor Housi hoó, híba Cíya. Hítarare hátiyar di Saudi Arob lore 8 bosór larái gorá faiyé. Eén ek hotá buzurg dec, zeçé Allar gór asé, zeçé Baitullah Córif, zeçé Mosjide Nobowi Córif, zeçé Rosul Pak sallallahu alaihi wasallam Rouzaye Mubarek Córif asé. Eén ek hotá pak dec, fura duniyaire musaada goré de, bálai goré de ekkán dec. Kafer musolman honó forok sára, dase e bála dec yíane, e buzurg dec yíane, e nek dec yíane, e pak zobin yíane musaada bálai goré de mor báiyain. Óine, aijja añára hodún maincóre 70 bosór foijjonto Ruba Saudi buli hoi, añárare hondilla azadi goríyare eçé raikké. Óine, kiyamot foijjonto añára cúkuriya adai gorí faijjum. Tóile 8 bosór mara faiyé de, e Saudi Arob fanore, e Housir áte larái gorá faiyé de. Hín saman hone diyé? Irane diyé. Toi Bashar al-Assad zibá asé, Bashar al-Assad, ek nombor Cíya. Taré zindigi bór musaada goríyare e Irane ahale sunna zedún asé, beggín mari félaiye. Ín bála ham no báiye. Héndilla Lebnanor Cíya fathi zibá asé, hítarare hátiyar di hánnak Israil loi kuththá kuthi diya bái. Fura Lebnan ehón hótom ói zargói. Óine bái, esai Iranor bála. Tóile yara asó, Folistinor mazé Baitul Mukaddasolla ador óiye buli hoi. Folistinot hodún hátiyar di thuittec gorá báiye, hánnak gesa gesi diya báiye, hár loi, Israil loi. Yá Folistin saf gorí meçi ói giyói. Ín laf goijjé de né báiyain? Ín bálai goijjé de né? Eire. Yar baade añárar Ummahatul Mumininor uore izzot ma dhabba laga de hone? Iranor Cíyaye. Tóile añárar Hulafaye Rashidunor uore dase ki nam hoó, laan taan goré de hone? Iranor Cíyaye. Tóile añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor izzotor uore laan taan goré de hone? Irani Cíyaye. Mane Jibril alaihissalatu wassalamor uore izzotor mazé laan taan goré de hone? Iranor Cíyaye. Zetó ma azan de, hér mazé sai diya, fú gorí niliyaré dagói. Kiyólla? Yá ki Baitullah mazé azan der, Mosjide Nobowi Córif mazé azan der, tuáñra dór goi hoçé? 4 mail durottí mane duñri duñri aiyér Baitullah mazé nomaz foribólla. 5 mail durottí mane duñri duñri aiyér Mosjide Nobowi Córif mazé nomaz foribólla. Tuáñra azan fúinno mottor dór goi, nobire gail di diyaré. Ei tará ya. Tohón tolla, ó mor báiyain, abi zabi akka bakka no buziyaré, dase giya no hoiyó, sun mana, ze zare mari ze durot za, buijjó né? Ze zare mari ze durot za. Te tolla larer gom aijjó no more, dase partensis, dase ki nam hoó, aijjó dase 40 solodde. Aró 40 sola foribó. Toi ham óibo de. Fici zagói no foribó né? Híinoré lorai hoó de eri. Moidano zagói foribó. Tohón tola buli mor báiyain. Ana añára kessú no hoiyum. Añára hín hoibar laik nái. Añára hítarar honó mamalar mazé agoribar zu nái. Kiyólla añárar Islamor asasor uore dase ki nam hoó dhabba lagadde, gujja maredde. Ei tará fouriye, dariye, bade dase lamba bazuye findi, beçiyain saiyo na, hát forolor bútore. Hondilla duha gorer Islam loiyare, beçain hondilla. Lakin itarar akida zobordos hóraf. Uitará ziín lal samara asé, ítara endé lenda fúza duijjar mazé fori táke de. Hotá buzó niya? Ítara añárar Islamor uore honó hotá ki no goré, dhabba no laga, laan taan no goré. Mogor ítara laan taan goríyare fura duniyar insanore bigarai féledde, ítara bigaradde. Hotá buzó niya mor báiyain? Etolla gujja hákikot buzíbolla añára kucíc gorí. Tau asé, abba sumari táko báiyain. Añára hín uzu agoriba zune 8 bosór, ene hotá pak dec. Allar Rosul asé de, Allar Rosulor dase Rouzai Mubarek asé de dec, Baitullah Corif asé de dec. Fura duniyare honó forok sára dase bálai gorí zade, ene hotá bála dec. Yiánore de 8 bosór mara bai diya. E Husi, Yemenor Husi ziba Ciya asé ya, Ciya kafer, ítarare dase átiyar di diyare. Hotá buzó niya? Suriyar musolman ahle sunna beggún mari félaiye. E asé tará sáñt diyare. Te endilla óre Baitul Mukaddas olla dase ador óiye buli hoi, baade héçe hodún átiyar di, Israil loiyare, sun mana Israile dase fici di félaiye, decán ó giyé goi, koum ó giyé goi. Ehón iín bálai né báiyain? Eé? Lebnanor Ciyare dase ki nam hoó, átiyar hodún di di, thóit thaic gorába, baade onti Lebnanon fici di féler. Iín bálai né báiyain? Tohón tola onorattú buzí fara foribó. Añárar Allaye beggúne buzíbolla toufik douk. Añárar Ruáingaye honódin ítalla dua goró, ítalla en goró, hotá hín bena hoibá báiyain. Honó faida nai de mor báiyain. Allaye añárare buz nosib gorouk sóiyi. Tóile mor báiyain, e Mog Borma terroristore añárar fiyara wotón Arkanan diye di, lagai di, yá thankiye ki gorer? Ó Arkan, ó Arkan, ó Arkan. Ottí Bangladecor mazé añárar Amit sábore golai diye, baade dase añárar Rohingyar lidarore, baade refugee hocori di félaiye, Europe, Americar mazé dase, OIC mazé añárare hóraf banai raikké, UN mazé hóraf banai raikké, baade eçé Mog terroristore decán di félaiye, zindigi bór ham goilló de Mog terroristor sáçer mazé. Yá dóri, ó Arkan, ó Arkan, dekkó né báiyain, ki goru sudda talor mazé añára bazi gelam. Te hon tola, dase añárar bútore beca beci golot fahmi, goru sudda beci asé. Te añára hé maincé kiyólla oinno oinno decor mamalar mazé añára hán ditam hának. Eno no hoiyum, ono no hoiyum. Zare ze mare hótom gorí félai fare. Mor báiyain. Jazakallah.